tollo Ok, ora prendiamo l'acqua di 7 giorni di 7 settembre, 21 settembre Ok, vediamo che è ok ok, sembrano semmo ikon koi ni ikon koi muramurah non il città mahal mahal sebab saya belar sebab io per la buona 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 ok ok qui ci sono e ok, si chi non ci sono qui ci sono i cani man i cani mani, i cani mani i cani mani, i cani mani i cani mani i cani mani mani i cani mani merah ok, cumanya selepas kita tukar air ni, jangan tukar bagi makan dia mungkin dalam 2 jam baru bagi makan lah itu cara saya lah ataupun saya selalu tukar air waktu petang tukar 6 lebih ok, malam nanti lah kita boleh makan lagi selagi ok, chi do ok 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 ok